Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad awen-uqmeɣ les boudins, lbaṭaṭa, la purée, des gratins avec une béchamel, sselq n uyaziḍ. Bon, ad teḥwiǧemt kilu werṭel n lbaṭaṭa. Ad tgezmemt d imurṣuyen imecṭuḥen, ad tuqmemt cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ n lemleḥ, ad terremt ad tfur, bac ad tt-nuqem d la purée. Ma si lǧiha nniḍen, ad nsebb tura la sauce blanche, ad teddmemt un blanc du poulet, yiwet n tebṣelt, ticcert, nnefṣ iwa, nnefṣ i sselq, mbeɛd ad t-nsebb, leɛqaqer, ifelfel aberkan, cwiṭ n lqerfa, curcuma yakk gingembre, lemleḥ d zzit. Tura ad rreɣ i lbaṭaṭa-yaki ad tfur, ad d-uɣaleɣ ɣer la sauce blanche. Ad tuqmemt zzit, azal n tlata neɣ rebɛa tjuɣlin timeqqranin. Tuqmemt tibṣelt. Ticcert. Ad teǧǧemt ad yeqli. Ad s-ternumt lemleḥ. Ad s-ternumt leɛqaqer-nni. Ur teǧǧemt ara ad yeqli. Teǧǧemt ad yeqli cwiṭ akkaki. Tura mi yeqli akkaki cwiṭ uyaziḍ akken les épices, smiremt litre d nnefṣ n waman. Akka. Ur tettaweḍ ara litre d nnefṣ. Ama iɣum yakk uyaziḍ-agi. Mi iɣum akka s waman, dayen. Ad teǧǧemt ad yeww. Tura mi d as-rriɣ i uyaziḍ yettewwa, ad tgezmemt daɣen tibṣelt akka tamecṭuḥt. Parce que la recette-agi c'est à plusieurs étapes. Aql-aɣ ad nzegger yiwet yiwet. Lbaṭaṭa-nneɣ attan ad tfurru. Ayaziḍ yettewwa. Tibṣelt-agi ad s-d-rnuɣ aqrub n ticcert. Aqrub amecṭuḥ. Akka. Cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ kan, axaṭer tura ad s-d-uqmeɣ yiwet n jambon. Akka. Kan ad tifel, ad yeqli. Ternumt cwiṭ ifelfel aberkan. Tuqmeḍ yiwet n jambon. Mbeɛd ad kent-fkeɣ le lien amek i tuqmeḍ. Jambon uqmeɣ-t deg uxxam. Ad kent-fkeɣ le lien ddaw la vidéo. Ad yeqli cwiṭ akka waki. Mbeɛd ad s-d-rnuɣ sselq. Sselq yiwet n tmeqqunt ad teḥwiǧem. Yiwet n tmeqqunt ad tt-tgezmemt, ad tt-tesfurremt, ad tt-teẓmimt. Tina ad uqmeɣ tura daki. Sima yeqli cwiṭ lebṣel-agi akked ticcert. Axaṭer atan akkaki sselq-nni yewwa. Ad t-qliɣ kan. Donc, ilaq ad yeww lebṣel-agi. Akka. Tura mi yeqli akk lebṣel akkaki, ad s-ternumt akken i kent-nniɣ tameqqunt n sselq, ad tesfurremt. Ad teǧǧemt, mbeɛd ad teqliḍ, ad teǧǧemt arma yekkaw. Arma kkawen waman i yellan deg-s, alamma yekcem deg-s. Tura imi tewwa lbaṭaṭa-nni, atan ddmeɣ-tt-id, smareɣ-tt-id, ad tt-teẓḍemt s ubatteur. Tura tuɣal une purée, akka. Tura ad s-d-rnuɣ cwiṭ. Ad s-ternumt 150 gram ufermaǧ, i wakken ad yefsi kan daki, akka, skud teḥma. Akka. Ad as-ternumt yiwet n tmeqqunt n ukesber, yiwet n tmeqqunt n lmeɛdnus. Ukesber, win umi neqqar leḥcic ccerba. Nxelḍ yakk, nekk aql-i ẓḍeɣ-tt s ubatteur. Iwa, kul yiwet akken i twulef teẓẓaḍ. Akka, iwakken ad tesɛu lbenna la purée-agi. Nella nuqem-as lemleḥ d ifelfel aberkan. Ad s-nernu leḥcic-agi. Ad tt-ǧǧeɣ tura deg idis, sima ad tismiḍ, ad teṭṭef cwiṭ iman-is. Akka. Voilà. Tura atan yewwa uyaziḍ-nni, kkseɣ-t-id. Aql-i ssefruriɣ-t. Ufiɣ di la sauce-nni rritla. Rritla la sauce. Tura d akka ad teddmemt ad nuqem la béchamel, tijɣelt n wudi. Tijɣelt n wudi, rebɛa tjeɣlin n lfarina. Akka. Nuqem la béchamel s la sauce-nni uyaziḍ. Akka. Ad s-d-rnuɣ rebɛa tjeɣlin n lfarina. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n wudi. Lfarina-agi tecreb yakk udi-nni. Atan rniɣ-as-d nnefṣ n tejɣelt n wudi. Akka. Mi teqli yakk lfarina-yagi, ad s-d-rnuɣ la sauce-nni. Ilaq ad txelḍeḍ. tt-xelḍeɣ s ufewwi. Ad tehri la sauce. Ad txelḍemt akka kan, ur tḥebbsemt ara alamma tuɣal ẓẓayet. Tura mi tewwa ciṭ la béchamel, twalamt amek atta. Ad s-d-nernu sselq, sselq-nni yewwan. Iwakken ad yesɛu lbenna sselq. Akka. Tura akka ad tt-ǧǧeɣ akka de côté. Ad nuɣal ɣer la purée-nni tura. Tura atan yewjed lbaṭaṭa-agi, attan tewjed, attan tesbek cwiṭ, ǧǧiɣ-tt semmeḍ. Atan uyaziḍ-nni amek ara t-tessefrurim. Ad theggim daki cwiṭ n waman ideg ara tessebzagem afus-nwen. Daki amul, amul nga tsusum les boudins. Ata, teddmemt akkaki tijɣelt tameqqrant akka yeččuren. Ad tsellimt akka. Ad tsuqmemt cwiṭaḥ uyaziḍ akka, akka. Ad tbellamt. Akka, akka, zebzagemt cwiṭ afus-nkent, iwakken ad tzemremt tezzimt akka des boudins imecṭuḥen. Voilà. Ad tsersemt mbeɛd di lmul. Ad ternumt tayeḍ, ad wen-d-zikneɣ wayeḍ. Akka. Cwiṭ uyaziḍ da. Mi twalamt ad tettminṭaḍ, zbezgemt afus-nkent. Akka. Iwakken ad tzemremt ad tbernemt irkul akkaki. Un boudin, ad tent-tesrusumt akkaki di lmul. Arma yeččur lmul. Akka. Ad d-rnuɣ wayeḍ, akka. C'est un plat i yesɛan aṭas les étapes, ɛla kulli ḥal, iwɛer cwiṭaḥ i uheggi, ulamani yeččur d lbenna, bnin mliḥ. Ça change un peu. Ad ibeddel bnadem akka. Ata. Tura mi kfiɣ yakk lbaṭaṭa-yaki, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura kfiɣ yakk les boudins-inu n lbaṭaṭa. Twalamt aṭas n lbaṭaṭa i yellan kilo werṭel. Kul yiwet tuqem ɛla ḥsab lɛiyal i tesɛa. Tura ad d-smireɣ la béchamel-nni sufella. Ma tekfumt yakk les boudins-yaki, ad tessuqmemt la béchamel akka, akka, akka. Aql-i ceɛleɣ lkuca bac teḥmu. Akka. Ad tekcem yakk tura la béchamel akka di lbaṭaṭa. Ad as-ternumt afermaǧ râpé. Ad tegremt mbeɛd ɣer lfur. Ssarameɣ ad tɛerḍemt axaṭer bnin aṭas, aṭas. Bnin bien. Tura ma yewwi-d uɣal ɣur-wen. Ma terreɣ tura ɣer lfur. Atan tura yewwa. Beṣṣeḥ ad t-ǧǧeɣ arma semmeḍ bac ad awen-d-ɛemreɣ, ad twalim, neɣ ma ulac, mazal-it yerɣa. Ma yismiḍ ad awen-d-ɛemreɣ ad twalim. Atan tura ǧǧiɣ-t armi semmeḍ, ɛemreɣ-awen-d, ad twalim. Atan. Atan le boudin-nni amek i d-iban. Ayaziḍ. Il est très bon. Voilà. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem, parce que bnin mliḥ mliḥ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.